күнүнэн биһиги бүгүн бу Григорьева Ульяна Степановна кэлэн ыалдьыттыы турабыт. Кини бүгүн биһиэхэ көрдөрүөҕэ бэйэтэ оҥорбут наһаа үчүгэй дэйбиирдэрин. Ульяна Степановна, баһаалыста кыратык сырдат эрэ биһиэхэҕэ. Бу хаһааҥҥыттан маннык дьарыгырар буолбуккунуй, кимтэн үөрэммиккиний? Сырдатыы. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, бу мин бу хааста карантин бириэмэтигэр олороммун, дьэ бу тугунан дьарыктанабын, киһи ханна да сылдьыбат, дьэ чуҥкуйуһубун дии санааммын, дьэ оттон дьэ бу дьүөгэм Полина Васильевна бу дэйбииринэн дьарыгыран дьарыгырарын көрөммүн эрдэттэн да ымсыырар этим, дьэ уонна биир үтүө күн дьэ иккиэн көмөлөөн дьэ саҕалаатыбыт. Уонна онтон үөрэнэн мин дьэ бу тэһим барыта уонтан тахха буолла, хорҕотун бу оҕолорбор игин биэртэлээттим. Аха уонна буоллаҕына дьэ бу туох сапсыырка оҥоро сылдьабын. Онтум буолла дьэ бу материала көстүбэххэ кыайан киэргэппэххэ сылдьабын. Онтубун оттон бу дьэ бу ыарыы хаптайдар ото куоракка киирдэрбин материал буламмын тахханы ситэриэм этэ. Уонна өссө да баҕалаһаам. Хайда эрэ туохха бу тугунан кылынан дьарыгырыахпын баҕарбытым ыраатта, хайдах эрэ санаам олорор курдук. Ону буоллаҕына уонна ити сэлээппэҥин туохтаабыт киһи дуу диэммин баҕа санаалаахпын. Чэ ол доруобуйа доруобуйатан тутулуктаах ол көстөн иһиэҕэ. Аһа, наһаа үчүгэй. Санаабытын барыта сатаннын. Уонна була бу материалгын барытын хаттан булаҕыный? Материалбын буоллаҕына бу хорҕотун дьонтон да ылбытым уонна бэйэбит да уһалабыт кутуруктара баар. Аһа. Урут отон били таах дьоҥҥо биэрэн иһэр этибит, билигин аны бэйэм дьарыгырар буоламмын оттон онон дьэ билигин даҕаны өссө оҕолорум, сиэннэрим син дэйбииргэ наадыйааччы элбэх, онон дьэ оҕолорбор оҥоруом диэн саныыбын. Ульяна Степановна оҥорбут дэйбиирдэрин иһигэр бу икки наһаа үчүгэй олох ураты баар эбит. Бу маннык кэпсээ эрэ баһаалыста. Бу буоллаҕына бу бэйэтэ бу туох даҕаны мин бэйэтин оҥорботоҕум бу бэйэтин тугунан сылдьар. Бу биир кутурук бу аллараа өттө бу буоллаҕына бу үөһээ өттө. Отой олох анаан таҥмыт мин өссө дьүөрэлээбит дибина комбинированнай били интэриэһинэй буоллун диэн өҥүн дьүөрэ оонньоппут диye санаатым дьэ. Бу бэйэтэ маннык кутурук үчүгэй. Айылҕа бэйэтэ. Айылҕа бэйэтин туга ойуута диэх. Аха, наһаа үчүгэй. Бу эмиэ бэйэтэ үчүгэй баай дии, Бу бэйэтэ эмиэ кып-кытархай, бу үөһээ өттүн буоллаҕына эмиэ туоҕата кып-кытархай этэ. Онтото тоҕо эрэ олох кып-кыра иһинньигэс буолан маннык биир да өссө да биир оҥорбут киһи билиэтин да табыллыбатаҕа. Эмиэ бу маннык кып-кытархай этэ. Аха. Наһаа үчүгэй. Вот. Онон бу Көннөрү хайаан да маҥан, хайаан да хара буолуохтаах диэбэккэҕит бу бэйэтэ икки да өҥү чэ баҕар ол айылҕаттан да буолбатар дьүөрэлээн оҥоруохха сөп эбит. Ульяна Степановна эйиэхэ улахан махтал. Өссө да биһи эһиэхэҕэ баҕарабыт айа тута тураргар ситиһиини уонна санаабытын барыта сатаннын. диэн баҕа санаабытын этэбит. Махтал. Ол курдук биһиги салгыы баран иһэбит. Үс дьүөгэлиилэртэн өссө биир уран тарбахтаахтарыгар Шадрина Валентина Ивановна кэллибит. Валентина Ивановна, дорообо! Дорообо! Бука баһаалыста биһиэхэҕэ кэпсээ эрэ. Бу наһаа үчүгэй быыстапка турардын диэн үлэлэргин билиһиннэрий. Мин бу уопсайынан иистэммити буолан ыраатта. Бу Бу барыта мээккэй туохха поролоҥҥо барыта сыттык хаалара. Тикпитим маны барыта диваҥҥа уурабыт, туохтуу оҕолорго орохтой үксэ оҕолорго баар. Ээ, оҕолоргор, сиэннэргэ ырачааны. Чүрөччүгэ кыыспар ыытабын, Дьөппөгөр кыыспар ыытабын. Уонна били олбоҕу тигэргэ дьарыктанабын. Олбох, олбох, олбохтор бэйэксэ оҕолорбор сылдьаллар. Уонна бу дьиэгэ Полина Васильевна көмөтүнэн бу икки сыл буолла. Бу тугу оҥорор буолтум? Дэбиир. Икки үс сыл буолла. Ээ, аха. Дэбиир оҥорор буолтум, бантыга бу ситэттии иликпит уктарын. Көрүөххэйин эрэ, эн хайдах технологиянан оҥорор эбиккиний? Бу биирдии утаҕынан баайаҕын дуу, Оо, бу хайдах? утах буотах бары бу оҕонньорум Борис Оннук туохтуур. Бу мантыгатыгар ылан тутууну тоһоҕону туттартаан Э, хатаран баран бу сиикэйдии дуо? Хатаран баран? Аха. Хатаран Э, баран. уох сиикэйдии гынар. Ону баран таһынан киэргэтэбит. Э, хатаран баран отонтон. Аха. Сөп, сөп. Отон дьиэ кэргэҥҥинэн Аа, Борис оҥорбут уктара бу барыта бэйэтэ оҥорор. Ээ, сөп диэн. Үчүгэй баҕайы эбит Бу барыта үксүн оҕолор кэннэ биэһилдэллэр. Аха. Уонна инникитин өссө туох былааннаахыный, тугу оҥоруоххун баҕараҕын, туохха үөрэниэххин баҕараҕыный? Мин саппыырка гына оҥоруохпун баҕарабын. Дьүөгэбиттэн Ульяттан эмиэ үөрэниэх буолабын. Аха. Уонна ото уонна то уонна иистэбити курдук маннык ону-маны бардым. Таҥас буллум даҕаны. Бу сорохторо суккууннар этуохтар оҕолор кыччаабыт таҥас соннорун туоҕа игини. Ээ. Сорохтор бу ырбаах платьелара игин. Аха, иккис тыын биэрэҕин дэтчэҕинэ. Аа, бу платьеларын, кыччаабыт платьеларын көтүрэн игиннэ. Аха. Барытын ону тигэбин. Штора тигэбин. Бу барыта штора тобохторо. Таҥас кыраһыктарынан Таҥас диэ. кыраһыктарым я. Динен сайын күнтэ хаххаланабыт, күнтэ хаххалыыбыт игин. Күүлэҕэ ыйыгын да? Күүлэҕэ да, дьиэҕэ да ыйыыбыт. Кыргыттарбар биэ тигэр биэрбитим. Ото бу тугу тутан тураҕыный? Маны Бу улар кутуруга. Аха. Манан буолана сапсыырка курдук оҕолукпун баҕарабын. Ээ, сөп. Манан уктуохтаан иннэн киэргэтин уктаан. Инники былаанын киэҥ эбит дьэ. Аа. Ол буоллубут олордубут да иистэнэн киирэн барабыт. Аха, сөп, наһаа үчүгэй. Бу карантин кэмҥэ кырдьык киһи бэйэтэ үлэлиир, айар-тутар буоллаҕына аралдьыйар. Дьоҥҥун, оҕолоргун, сиэннэргин илиин сылааһынан оҥорбут оҥоһуктаргынан күндүлүү тур. Күндү биир дойдулаахтарым дорооболоруҥ! Эһиги иннигитигэр бэйэм оҥоһуктарбын таһаарабын. Мин бу ат киэргэлин оҕобор Илдьээҥҥи диэн анаан 12 сааһын туолар үрдүкпүтүм. Биир кыратык эрэ туоҕа хаалан сылдьар. Оҕом биһи улахан дьиэ кэргэҥҥэ соҕотох кини эрэ ат сылыгар төрөөбүтэ ол иһин Барыларыгар дэйбиир иһин оҥорон ону-маны чисто барыларыгар почти ыһыах аайы олбохтору тигэтэлээбитим диэн этиэхпин сөп. Бары дьарыктаах буолуҥ.